Дарын мектеп-интернатының оқушылары 11-ші халықаралық олимпиаданың жүлдегері атанды. Пәндік сайыс Анталия қаласында өткен. Жеңімпаздарда сыныптастары мен ұстаздары ерекше сән салтанатпен күтіп алды. Білім додасына 14 мемлекеттен оқушы қатысқан. Біздің жеткіншектердің қоржында 17 жүлделі орын бар. Мен өзім биология пәніне қатыстым, және олимпиада оңай болды деп айта алмаймын. Қарсыластар мықты болды, дегенмен 3-ші орынды алдым. Мен осы дарын ұстаздарына және оның ішінде Ақмырзаева Мүгілсім Нұрқасым қызына алғысым шексіз. Олимпиадаға дүниежүзі тарихы пәніне қатысқан болатынмын. Өзімнің тарих пәнінің мұғалімі Нұрмұхамедова Клара Балташынаға және дарын ұжымына алғысымды білдіремін. Бұл жеңісімді Қазақстан еліне арнаймын.